Мускоысь иворъёс. Ӟечбуресь, гажано эшъёсы! Азьланьтӥськом «Мускоысь» нимо рубрикамес. Асьмеос туннэ вуимы Калуга улос вылысь Николо-Ленивец котырысь «Арстояние» нимо фестивале. Та фестиваль витетӥ арзэ ини ортче. Котькуд аре та фестивальлэн нимысьтыз темаез луэ. Оглом ке верано, та фестиваль сӥземын ленд-артлы но архитектуралы. Туэ фестивальлэн темаез сарай. Но мынам нимысьтыз вераме потэ 2006-тӥ аре дасям, лэсьтэм синпельмет сярысь. Солэн нимыз чыжынъёслэсь дасям, чыжынъёслэсь павильон. Та синпельметэз лэсьтӥзы Нидерландысь ӧнерчиос. Но учкелэ, макем тунсыко борддоръёс та павильонын лэсьтэмын чыжынъёслэсь пужы но кыз чыжынъёслэсь. Но со сыӵе ньыль сэрго висъет выллем. Та висъетлэн шораз сыло пужымъёс. Но та висъет пушкын сыӵе зын лэсьяське, тӥни та пужым зын. Жаль, фотоаппарат пыр, камера пыр уд зынэз быгаты тӥледлы но возьматыны, макем татын умой зын. Таин ваньмыз. Выльысен пумиськом ӵош. Тау, ӟеч.